Óga ñemopotĩ. Óga ñemopotĩ, limpiar la casa. Aníke nderesarái mborayhu ha tesãi omomorã nde rekove. No lo olvides, el amor y la salud embellecen tu vida. Emopotĩ porã nde róga, ani oike vícho vai. Limpie bien su casa, que no ingresen insectos. Enohẽmba yty eitypei porã. Saque la basura, barra bien. Eikytĩ kapi'i ani okakuaha ñati'ũ. Corte el pasto, que no crezcan mosquitos. Eitypa y florero ha bebedero de animales-gui. Derrame el agua de floreros y bebedero de animales. Ejohéi porã ha emoĩ y potĩ. Lave bien y coloque agua limpia. Ani eheja tembiporu ky'a, ani oike nde rógape tarave ha anguja. No deje los utensilios sucios, que no ingresen a su casa cucarachas y ratas. Umía ombohasy ne familia-pe. Eso enferma a su familia. Ejohéi nde pokuéra rejapo hag̃ua tembi'u ha reho rie baño-pe. Lávese las manos antes de hacer los alimentos y después de ir al baño. Ejahúke ha ejohéi nde ao ky'a. Báñese y lave la ropa sucia.